Ces tus no kuj, tus no yog Txiv Suab tus, tus ntxhais yog tus twg? Tus ntxhais pem. Tus ntxhais tus pem os. Sib ncaim ntev tsis paub, 40 xyoo lawm. 40 tawm xyoo lawm. Peb twb cov coj kuv tom qab no thiab. Txiv Suab Hwj yog tshuav kuv tib leeg tiag. Nej tus txiv yij xwb. Tau kuv li ces. Koj cov nab pais pem tsev, tej ne. Txog pem tsoom Hmoob tsev. Lub zos nyob deb kawg yog nej yom? Muaj mob ces yeej kuj tuaj tsheb tuaj mus txog thaum nim no zaum no mas tseem kheev zog. Zaum no mas mob mas tsis ke tsheb tseem dog dig li no tseem mus saib no thaum ib yawg mob mob mas deb tseem cab laub ib nrab xwb. Thaum yawg mob mob thawj zaug wb phais yawg ntawd deb tseem cab laub qhov no txog kiag puag nram dhau es qab nas kas es puag nram ub ntawd na, es mam tau lus thaim xwb os. Zaum no mas tseem kheev zog. Ua kev zoo zog thiab yom? Ua kev ib nyuag zoo zog no ces tej nyuag tsheb no tuaj txog thiab, sawv daws muaj tsheb ces cia li mus tseem sai zog. Thaum ib yawg mob mob mas peb laub yawg qhov no tsis muaj hoo maum thiab na yom? Tsis muaj hoo maum li os. Peb nyob thaum peb nyob pem no xwb peb ces cov dab laug yeej kwv nqis rau nram nkoj xwb ho. Kwv nqis rau nram nkoj. Tus nqa no tus twg? Lub zos no puas yog zos Pham Neeb na? Lub no Nas Xab Vaj. Nas Xab Vaj los Pham Neeb na? Pham Neeb mas puag saud, Pham Neeb thaum peb nyob, nej khiav lawm no mas ces yawg mob mob ces wb pheej coj cov dab laug yeej muab kwv ces nqis mus rau hauv nkoj xwb yom. Ces nim no ces ua ua ces wb coj tuaj kho nram no ces mus thiaj laub li kuv hais yom. Koj mas koj los los. Ces puag nram qab nab kas mas mam tau cov nyuag lus thaim xwb yom. Ces los rau ob xyoos no ces kuj tau. Poj mais tus txiv. Tsis paub li, thaum ib tuaj pom. Yog muaj ces tej zaum tuaj caum nej tas nrad. Tej zaum tuaj caum nej tas. Tawm txoj cai tshiab ne, tawm txoj cai tshiab ces yog tus twg xav tuaj lawv qhib rau Nplog rau Thaib tuaj ne ces ntshe nej tsis xav tuaj, tuaj ces mus ua npe nram no ces yog lwm hnub lawv tso raug npe ces tau tuaj mas. Leej xav tuaj kawg, hais txog qhov tuaj mas leej xav kawg tab sis mas ua npaj no khwv mus cov yawg los nyob nraud kuj txom nyem ces leej pab tsis tau yus ne, ib qho ob qho tsis yog nyiaj txiag ua ntej xwb ne. Ces leej uas peb hais no, yawg nrhiav tsis tau hauv kev ces xij lauj, lam nrog cov neej cov tsav thiab tej ob peb tshuav cov niag tub no ces yog hais lawv kuj ob peb leeg tub lawm thiab. Lam nyob lawm xwb. Muaj ib pab me nyuam thiab sawv daws ib leeg muaj ib pab. Yuav dab khoom los hauv nej twb los ua qhov puab ces nej mus xauj cia ces los ua peb ib chim ib chim li. Hais li ntawd rau lawv. Ua li mas. Yog tias nej ua npaj ua peb cov tsev no mas tsuas yog tias peb cov num no lam pw, yog pw txias txias num nej mas dab laug lawm tsis khwm kiag. Txias na, yog sov kub no mas peb tsis hais nej cov los nraud los no, peb cov nyob teb chaws no los ua npaj pw ces leej siv tsis tuaj tas hmo xwb os. Yog koj tsis muaj, koj nyob no yog cov mus no ces koj nrog cov mus. Coj mus xyuas kiag yog tsis nyiam los mam li xauj, yog tias tsis nyiam kuj. Lawv xuas cov chaw pw zoo cas zoo cas ne, Saib cov kom yog tias zoo pw ne pw na. Cov kom muab cov me txias. Saib kom ze zog qhov no thiab, ib li tim ntug kiag hav zoov tas lawm. Ua li, tej zaum nrhiav koj lawm tij ho. Ua li cas los tau li mas. Ces ua ntawd koj los txhob xav dab tsi na, ces peb mus thauj nplej los rau muaj dab tsi peb mam tham yom. Ua ntawd mas. Thiab dab laug, na. Tsis muaj lub cua, hnub no yeej tsis muaj cua tuaj li. Tag nrho lawv sawv daws ua leej nyob tom teb, tiam sis mas lawv so nplej na, peb teb yus lawv nyob, peb teb nyob tom kev loj ntawd. Nej nim mus tag nrho ntag. Tag lub zos no, pais tshauj pab phav so ib puas. Tod yog tsis deb thiab mas. 5 lav los. 10 nas this xwb yom. Tuaj saib nyuj los lawm. Lam qhov me no tau ntau thiab. Es lub tsev koj tsev teb xwb los? Tsev teb xwb mas. Lawv thaj liaj thaj no lawm. Xeem thaj liaj. Nyob tom hav zoov no yug qaib yug npua no zoo mas. Hlais nplej tas no tso kiag nyuj no mas zoo dhau. Koj yog txiv Vaj Nres los tub Vaj Nres los? Txiv Ntsuab Zeb los? Tub Nplooj tus kwv puas yog? Nyob puag nrad. Thaj liaj koj thaj los tub? Txiv ntxawg wb li. Txiv ntxawg li, txiv ntxawg tib qhov no nyuam tsev rau sab nrad, txiv ntxawg li txiv ntxawg hlais tas lawm. Tib nraus ha, kuv tib cab rau puab nram no, nram no. Li ko mas hla xwb, mas hla xwb tub. Hla xwb tau. Nyuj sib nraus ho tsis nraus los? Tsis sib haum yog. Thaj liaj thaj no. Lawv muaj twm tid thiab, muaj twm tid thiab, leej twg li twm na tub? Nej teb chaws no lawv muag twm no puas kim na? Ib yam nyuj xwb los? Ces lub tshav tiaj no twb yog tub hlais no tas ces tso nyuj noj li no xwb mos. Ces tshuav lawv ib co nplej ne yom, ces tau laj muab khi noj, khi no tau khi hlua ntev thiab lauj, hlua ntev noj tsis txog tej no. Tus nyuj nram nrad. Nyob no, nyob no nram koj nkos lawm. No nkos los? Tus dub ntawd, luaj, luaj kub zoo nkauj kawg, ib phab kub muaj ntsis nta lawm, sib nraus no ntshe tsis tshua zoo nkauj. Qhov sab tod muaj ntsis nta. Tub, nej teb chaws no puas muaj tsov? Tsov tsis muaj li yom. Kuv tsis muaj yom. Npua teb tsis muaj li yom. Npua teb tseem tshuav, yeej mus caum zaj puag pem Pha Neeb pem. Tsis tau nug koj, koj yog leej twg tus tub lawm? Paj Nres. Paj Nres, Suav, Suav tus tub los? Xov txiab twb los ua lawm thiab, txiv Nuj Zoo. Ib tug nyob twg? Tus no tub koj tso li cas na? Tso los tso li cas los tus nqi. Seb tus no neb yuav kam siv thiab los? Neb los siv ces hnub kuv niam yeej hais os. Los? Thaum kuv ob niag phaj nyuj thiab uas hab cov hluas tus twg tshuav no ces lawv cov nim no tas peb cov kwv tij li mas yeej tsis muaj cov luj kuv ob tug no. Muaj txiv Tub Xeem nkawd ib tug thiab txiv Es nkawd lawv cov no mas nyuj lawv yuav los lawv. Tsuav koj kam ces au tus no, tsam li koj tsis kam. Muab siv xwb mas. Ib tug tus no ho ib tug tus twg thiab? Pem nyob pem pem pem. Ib tug no laib. Siv tus tau, yus ib co kwv tij xwb tus tau. Tsuav ntej ho kam siv xwb tsam ua nyuj sib nraus tsis kam xwb. Yaj siv laib. Tab yog soob zog. Yaj kwv tij caj coob thiab mas no. Tus kom loj thiab txaus kwv tij sawv daws noj xwb. Luaj no ua, tej ntawd kawg luaj no thiab. Muaj cov loj tshaj no nyuj. Loj no ok mas loj kawg no nyuj. Kub luv, tus no kub luv loj kawg. Ib chim ib pliag kuv ib los tsev. Ib chim mas nrog koj niam tham xwb paub. Cov poj niam lawv los thiab, siv ces yeej kam. Ua ntawd mas. Li cas los tau li mas ua cas li. Muab tsis txog nqi ces yog tua sawv daws noj xwb ces kav liam mas thiaj li tua. Rov qab pais lawm, saib nyuj tas lawm. Yog tias kub zoo nkauj ces poj Hmoob nrau tuaj nrau ib thawj ob thawj ua si no. Nyuj rau xyoo yeej rau ob lwm xyoo. Yog koj muab cov cab khi thiab muab laj thiab coj los noj cov no es ib ntus rog rog zoo nkauj tiag. No tab tom hlav cov nplooj mos rau. Nplej, nplej zoo kawg, nploj cov kwv thaj nplej los zoo li zoo. Tiam sis nws twb zoo tsis tau heev os. Tej tsev no ces ntsuab ne. Nplej siav kawg, sab pem no twb hlais tas lawm. Cov nyuam npua no. Ib tug tus pem, tus dub dub yam tus nrad. Tus pem sab, tus pem yog zog. Ces ua ntawd ib leeg los pem tsev. Peb tsev pem tshauj pab phav tau pw peb los. Ua ntawd. Tus pem tus kub ua no, tus kub ua no ho tus nrad mas tus kub phab tom no muaj ntsis ntas no. Tus pem tus kub zoo nkauj. Tus kub zoo nkauj. Ua cas muaj nyuj txaij nyob ces muaj tus nyuj txaij nws yeej cia li txawm nws. Nyuj txaij ntawd mas kuv muaj cas, nyuj txaij ntawd tsis muaj, nyob ces muaj ib tug nyuj txaij. Lawv sib tham lawv mus tau ib yam li. Tau ib yam pab tod los, tau ib yam pab tod txog. Puab ntaus yuav lawv tau kiag hauv tsheb os, twb tsis tau dhau hlo. Noj hmo no tag kis muab nej noj na. Los, khaub ncaum muab lawv noj hmo no tag kis tej muab na. Muab ces pem nqa los hab. Zoo, peb thauj los. Ntoo, tas koom nkawd cov nyuag tuaj koom nkawd nyuag tau kuv tias ua tuaj, es nug tas, es nug tas lawm tag no mas tsis yoo mas. Twb tsis tau noj li mas, txawm tos nej los mam li noj. Khaub ncaum faib rau me nyuam noj. Los faib khaub ncaum. Nkauj qaib tuaj lawm tiag, nkauj qaib. Tshuav ib txhia tsis tau tuaj ib sim tuaj. Nyob zoo. Koj yog hu cas los tsis nco qab lawm? Txwj Xeem los? Yog mas. Nyob rau saum lub zos Nam Xab Vaj, teb chaws Los Tsuas. Hmo no peb tuaj txog ntawm niam tij thiab cov kwv tij sawv daws lub vaj lub tsev tod thiab. Peb los ua ib qho khaub poob noj thiab tsis muaj tsis noj, ua khaub poob noj me ntsis coj ua si. Peb noj mov ntawm, peb Hmoob niam na. Nkawd mov nplej tshiab peb noj. Ub, kuv tsis nij tas los tau li no. Yog li no. Tam sim no tom sawv ntxov tim Nplog, peb pw lub hotel zoo li no, peb yuav pais pem cov kwv tij Hmoob Lis pais tua nyuj. No yog hotel peb pw, es rab hwm tham hluas nkauj Hmoob pem no. Yog peb nyob no tos sawv daws los peb yuav pais pem Hmoob Lis lub zos. Ntawd cov ntseeb nws nyob, cov ntseeb ntawd nws ua ib lub no, nws ob leeg thiab ib leeg, nws tau li no. Yog koj tshwm kiag na ces nws pw yog koj nyob. Lawv twb ua tshuaj tsw yog koj tshwm kiag nws pw kiag tsis lawm. Los txog pem lub tsev, tom paj ua noj. Ua neb mas thoob thoob. Yog qhov tub nkawd ho tsw tsw a. Mas os. Lub zos nyob no. Lawv nyob sib npuab xwb, cov Hmoob li nyob ib pawg sib npuab ua ke no. Niam lawv zaub kib noj. Cov niam ntxhais nyob zov. Yog nyob los yeej tsis sib pom li nej khwv, es cov niag no ces tuag dag xwb. Peb cov no mas tuag dag, tsis muaj npa xis li, nyob tsev lawm tas cav tau tuag. No yog ib tug uncle. Peb lam dej no rau niam yau hauv ua si. Pais taws cov me nyuam pais qab pem. Tsis tas los kuv tuaj faib me nyuam, me nyuam xav noj. Cov no mas cov loj peb kawm ntawv ua ke nom nti thiab no. Txiv hlob yog tus brother tus tub. Peb nyob teb chaws Nplog peb hnov lub moo ib tsis tau pom nej cov kwv li, ces ua li kuv tam sim no nej mus nyob rau Mes Kas teb los hnov lub moo nom nti thiab no, nej cov yau ces tsis tau los ib lwm li ne. Xov txiab thiab no nkia keem mas nkawd los lawm, peb rau sab tid, txiv Mais thiab txiv Ntxawg peb plaub yig nyob sab tid, cov hluas thiab Vaj Ntses thiab Huab Txawj los mus rau cov twg twb los nyob sab tid. Thaum sawv daws kawm ntawv ua ke mas nej tseem me ne, hnov lub moo hais tias nom nti lawv los xyuas peb no yeej cia cia siab thiab os, tab sis mas cas tsis los li. Tias ua nom nti thiab tus twg tsis muaj poj niam los yog cas ne, tus twg muaj poj niam tsis keem los. Zaum ib mas txiv Keem coj tau ib tug me nyuam nkauj mos ab los, wb twb hais tias zoo siab hais tias yuav no ua cas hnov hais tias tom qab no yog ho tsis yuav no xis kawg. Tij lawv tsev. Kuv mas 2,400 kuv piav kiag hluas no, piav kiag li 14 15 xyoo no, tab sis mas thaum ntawd mas yus ho tsis xom cai rau leej ntawd, ces tsis tau noog ces tsis paub li os. Li cas los tsuav yog cov hluas sawv daws noj qab nyob zoo, kawm kev muaj kev kawm zoo siab. Peb lub teb chaws no mas tej tub tej ntxhais loj los tsis muaj kev kawm li, sawv daws ua teb wb txom txom nyem os. Muaj koj mus muaj ib tug xa mus kawm tas mab has li thab nyaj lais los nrhiav hauj lwm twb tsis muaj neeg txais na.